Head objektiivsõbrad, mõtlesin salvestada kiire kommentaari seonduvalt asjaoluga, millest kuulsime täna hommikul meedia vahendusel, et valitsus otsustas eraldada koguni 5 miljonit eurot selleks, et toetada kellegi Christopher Nolani filmi mõnede kaadrite ülesvõtmist Eesti Vabariigis. Kui sellest mõne päeva eest räägiti, et valitsus kavatseb neljapäeval seda asja arutama hakata, kergitasin kulme, mõtlesin, et no las nad siis arutavad. Üks asi on arutamine, teine asi on sellise otsuse langetamine. Ma tõtelda ei uskunud, et selline otsus langetatakse. Aga täna hommikul portaale avades võisime lugeda, et tõepoolest täpselt nii otsustatigi. 5 miljonit eurot eraldati toetuseks ühele Hollywoodi filmile, selleks, et võtta Eesti kolemaastikel üles mõned kaadrid, mis isegi peegelda seda, et see film oleks võetud üles Eestis. Väidetavalt filmi tegevus toimub nimelt Ukrainas. Aga teatud põhjustel on siis seda otsustatud filmida Eestis. Ilmselt osaliselt need põhjused seonduvad ka sellega, et Ukraina ei oleks maksnud neile 5 miljonit eurot toetuseks nende kaadrite ülesvõtmiseks. Nüüd, seda uudist lugedes juba alguses jäin mõtlema selle peale, kui tihti oleme me kuulnud juttu sellest, et Eesti Vabariigi valitsusel ei ole raha selleks, ei ole raha teiseks, ei ole raha kolmandaks. Küll aga leitakse raha ühe Hollywoodi kommertsprojekti toetamiseks. Minule on selline asi täiesti arusaamatu. Ja veelgi arusaamatumaks muutub see asi kõige selle kontekstis, mida me näeme paraleelselt meie ümber toimumas. Iga päev kirjutavad meile lehed, kirjutavad meile portaalid sellest, kui palju on kogutud raha väikese Annabeli toetuseks, kellele ravimite soetamiseks on vaja kokku saada koguni 1,8 miljonit või see 2 miljonit eurot. Rohkem kui 100 000 inimest on teinud selleks annetuse, mina ise kaasa arvatud. Tohutu suur summa, tohutud paljud inimesed pingutavad, et anda see panus ühe väikese tüdruku elu pääsmiseks vajalike ravimite soetamiseks. Sellepärast, et valitsusel ei ole raha sellised ravimid osta, seda väikest tüdrukut ja tema vanemaid toetada. No, väga hea, tulevad appi siis head inimesed, kes teevad omapoolse annetuse. Kui ei ole riigil raha, kui ei ole valitsusel raha, no mis siis teha, eks siis tuleb eraisikutel see raha välja panna. Aga kui sa paraleelselt loed sellised uudised, et ühe Hollywoodi filmi mõnede kaadrite ülesvõtmiseks antakse 5 miljonit eurot toetust, siis tekib täielik nõutus. Tekib küsimus, et ma ei saa aru, mis siin toimub ja miks peab siis inimestelt koguma annetustena seda summat, kui inimestelt karistuste ähvardusel ära võetud maksuraha riik lihtsalt laristab mingisuguste Hollywoodi projektide rahastamiseks. Toome teise näite. Me teame mitte kuigi ammusest ajast seda, et Valga haigla sünnitusosakond otsustati sulgeda, sellepärast, et valitsus ei leidnud piisavalt raha, ei leidnud seda 150 000 eurot aastas lisa finanseeringut, mis oleks olnud vajalik selle sünnitusosakonna avatud hoidmiseks. 150 000 eurot aastas. No, kui te nüüd korrutate, mitte korda mahub 150 000 5 miljoni sisse, siis saate vastuseks 33,3. Ehk teisisõnu, selle 5 miljoni eest oleks saanud Valga haigla sünnitusosakonda avatuna hoida 33,3 aastat. Põlva haigla sünnitusosakonna lahti hoidmiseks vajalik lisakulu oli minu mäletamist mõelda kuskil 250 000 eurot. Ehk teisisõnu, seda osakond oleks saanud lahti hoida sama raha eest 20 aastat. Ja ma arvutsin kokku kiire tehte tulemusel, et mõlemat osakonda oleks saanud hoida avatuna 12 aastat selle sama raha eest. Aga näete, ei ole raha, tuli kinni panna. Ja nüüd, kui tuleb mingisugune väidetavalt kuulus Hollywoodi režissöör Eestisse ja tahab siin võtta ülesse mõned kaadrid, siis öeldakse, et ei loomulikult, et esitage meile arved Eestis tehtud kulutuste kohta ja me kanname teile üle 5 miljonit eurot. Täielik absurd, täiesti arusaamatu. Tegelikult viitab kogu see jama ühele tunduvalt põhimõttelisemale küsimusele, mis seondub küsimusega riigi funktsioonidest kui sellistest. Küsimus ei ole üksik kaasuses. Küsimus on selles, et on kadunud ära elementaarne arusaam, mida üleüldse võib teha maksumaksjatelt karistuse ähvardusel ära võetud rahaga, mida ei või. Mis on need riiklikud funktsioonid, mille jaoks võib avaliku võimu poolt siis inimestelt kokku korjatud raha kasutada? Mulle tundub, et enamik inimesi, kes on võimuringkondades, ei suuda sellele vähe kenegi rahuldavat, filosoofilises plaanis rahuldavat vastust pakkuda. Lihtsalt milleks aga tahetakse, mis aga pähe tuleb, seda aga finanseeritakse, seda aga toetatakse. Ja kui nüüd küsida, et kas siis minu arvates ei tohiks üldse mingisuguseid filme finanseerida, kas ei tohiks üldse riikliku toetust anda ühegi filmi ülesvõtmiseks, siis nii, ma ei arva nii. Näiteks Tõde ja õigus, mis hiljuti sai ka esilinastatud, on ju suurepärane linateos selleks, et jäädustada Eesti kultuuri seisukohast väga olulisi tekste, väga olulisi väärtusi Eesti kultuuri seisukohast.
Ja selliseid projekte loomulikult tuleks toetada, sellepärast, et Eesti riigi põhiseaduslikuks ülesanneks ongi tagada Eesti keele, kultuuri ja rahvuse püsima jäämine läbi aegade. See ongi täpselt see, mida tuleb riigil teha muu hulgas. See on põhiseaduse kohaselt üks kesksetest riiklikest funktsioonidest. Aga hoopis teine asi on hakata kanaliseerima miljoneid eurosid maksumaksjate raha mingisuguse Hollywoodi ja rõhutan nüüd kommertsprojekti subsideerimiseks. Tõde ja õigus ei olnud kommertsprojekt, sellel ei ole erilist lootust tulla otsaga oma kokkugi, kui seda oma vahenditega teha. Aga siin me räägime projektidest, millel saavad olema kümnetesse ja võibolla isegi sadadesse miljonitesse ulatuvad kasumid. Miks peab Eesti maksumaksjate rahaga sellist asja subsideerima? Mina sellest aru ei saa. Ja kui öeldakse, et tegemist ei ole ju lihtsalt nendele raha andmisega, vaid raha andmisega nende kulutuste katmiseks, mis nad on Eestis teinud, ehk siis raha andmisega, et katta kulutusi, millega jäeti juba raha Eestisse, siis tegelikult peab ka siin küsima selle elementaarse küsimuse, et kellele see raha siis tegelikult täpsemalt jäeti. Inimesed elavad luksus hotellides, mis kuuluvad välisomanikele. Kui ma õigesti aru saan, see Nolan, mis ise ööbib seal Hiltoni hotellis. Ehk siis tema meeskond ja tema ise jätavad ööbimisarved Hiltonile ja Eesti maksumaksu peab siis selle kinni maksma sellepärast, et raha on ju jäetud Eestisse. No, minu meelest ei ole selline argument, et see on mitte lihtsalt ebaveenev, vaid see on naeruväärne. Lihtsalt naeruväärne. Ja tahaks midagi küsida, et miks siis Hollywoodi sellised kommertsprojektid on eristaatuses, siis võiks ju võtta igasuguse äriprojekti, ma ei tea. Ehitusettevõtted võiksid valitsusele öelda, et kui te ei hakka kompenseerima meile kolmandiku Eestis tehtud kulutustest, siis me läheme üldse kuskile teise riiki. Me siin oma vahel naljatasime, et objektiivtoimetus võiks öelda, et kui valitsus ei kompenseeri meile kolmandiku Eestis tehtud kulutustest, siis me kolime ära teise riiki. So what vastataks selle peale eesti keeles ja mis siis? Samamoodi peaks minu meelest vastama ka sellele Nolanile, kes ütleb, et sellisel juhul ma näen oma filmi võtetega üldse kuskile teise riiki. Palun, mine! Mis siis Eesti nii väga sellest kaotab? Mida me kaotame sellest? Ja kui võiks küsida, et me kaotame seda, et Eesti saab tuntumaks, Eesti tutvustatakse maailmas, siis siingi on ju täiesti absurdne olukord, kus tegelikult käib jutt filmist, mis peegeldab tegevust Ukrainas. Aga kuna seda on teatud tingimustel tõttu soodsam filmida Eestis, kuna Eesti riik maksab sellele peale, siis filmitakse Eestis üles ja pärast öeldakse, näete, need kaadrid siin leiavad aset Ukrainas. Ehk teise sõnu filmi vaataja isegi ei saa aru, et tegevus käib Eestis. Rääkimata sellest, et seda filmitakse mingisugustel kaunitel Eesti maastikel. Saame näha siis seal filmis, nagu ma aru saan, lagunevad linnahalli ja Laagna teed. Et on palju õnne tõesti suur tuntus Eesti Vabariigile. Aga et pikkut kokku võtta, mina lihtsalt sellisest tegevusest aru ei saa. Ja oleks tegelikult väga tänuväärne, kui valitsuse liikmed selgitaksid, miks maksumaksjatelt karistuse ähvardusel ära võetud raha nii kergekäeliselt varistatakse samal ajal kui tõeliselt oluliste riiklike funktsioonide täitmiseks, kui tõeliste probleemide lahendamiseks Eestis raha järjepidevalt ei leita. Aitäh vaatamast, kuulamast, järgmise korrani!